Adlaw, kay ting ulan man. Unsa may atong lami buhaton ron og nindot lutoon. Tara, magluto ta og lagot mon. Basta ting ulan na gani, lami jud kaayo sima-sima amot nganong ning ulan nga lami jud kay kaon-kaon, pero naminti gutom. Kay naaman ta nagpuyo sa bukid, daghan jung lagot mon, magpili lang ta kamote, saging, unsa pa na din nga maluto na paganing apali, pero duwa naman nanguhag apali kay di naman maatog yapon og kaon, madaot ra man, mas takwa sa balay. Itak-ang nato nagpinaabtik aning kahoy natong sugnod. Mo nang kuan parting laguma nang mong kaldero kay mao man jud ni among sugno dinhi, di ba ni uso sa mo adring kuano kanang pinadalian kay daghan pa magkahoy diri kay bukid man. Hapit na jud maluto og gutom na kay ting paniudto naman. Lami kaayo og labo kaayo ni na kuan kamuti og amo aning parisan og ginamos na made by mama. Lami kaayo mouse kayo partijong humuta. Butangan daw og sili na kuan hilaw kay ang hinog gihurot og kaon sa langgam. Wala yung paniudto. Basta kugihan lang yung kaning bukid, daghan jud kay masimi-sima ang imuhan lang tiyan ang musurinder sa kuan sa pagkaon. So kaniyang ako ang kuan, mama ug papa mga kugihan man ni nakabana pud tag medyo kugihan pod. Di gyud magkutoy atong solve ang kagutom. Mga unta ninyo, kana lang.